Eyþór, til hamingju með sigurinn á móti Snæfelli. Takk fyrir. Hvað fannst þér vera, hver fannst þér vera helsti munurinn á þessum leik og síðustu leikjum liðsins? Lýsandi, mér fannst það. Við vorum bara búin að leggja svolítið á það í vikuna að vinna meira saman í leikjum. Búin að vera smá svona, hvað ég segja, óöryggi. Við vorum fastur meira heilstöttari lið í dag heldur en undanfarna leiki. Hvað fannst þér að hafna spáðum við inn, varnarlega og sóknarlega? Já, sérstaklega varnarlega. Við skoruðum bara 70 stig. Við skoruðum Jaden King 42 stig, hann er að neða meðalltalið, hvað, 37? 1 skilur hann, bara á svipuðu róli, en allir hinni, Samir í 10 stugum, Pavle er í 8 held ég, eða minna í manna enginn, Eyþór Lóa svipa, þannig að, já, varnarlega frábærir fannst mér. Og skemmtileg hérna matchup þarna sem að gamli liðsfélagar eru að kljást, Samur Hringur og svo kannski ennþá meira gaman að fá hérna Arna Dag og Eyþór, bara að taka baráta. Já, mjög skemmtilegt að sjá frændurna þarna Arna Dag og Eyþór að berjast og sömuleiðis Hring og Sam sko, þannig að mjög gaman að spila auðvitað lið sko, skemmtilegt lið. Ok, það er næst er leikur á gegn Fjölni. Já. Þið getið tekið eitthvað gott með ykkur þangað úr þessum leik? Já, já, 100%. Þeir eru drullu góðir sko. Alveg bara 10 menn sem getur upp innan líka reynsta liðir. Við þurfum að mæta bara með sömu orku og sömu leikleiði og sömu hérna, liðsheldina. Þannig, hvað er það uppið spil? Til hamingju með Sigurinn. Takk.